nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni August shata 28 ya, laban shani re, Jinghpaw shata 60 ta, Sani ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan ni, hkai ga rem ga lamang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana e na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng ni sha ni, dai ni na hkai ram machye machyang madat hkaja la na aten hta gaw, organic lusha kaja ai lam hpe hpa majaw tsun nga ma ai kun ngu ai hte seng nna, saksakawn hkaja da lu ai hpe garan kachyan ya mayu ai. Dai ni na aten organic rung rai malu masha ni hpe manu shadan chye ai masha ni law wa ai. Grau nna, hkam kaja lam hkan ai masha ni gaw organic rung rai hte malu masha hpe grai manu shadan jai lang nga ma ai re. Organic arung rai hte malu masha ni gaw hpa majaw kaja ai re kun ngu ai hpe chye ai masha ni nga ai zawn, atsawm n chye ai masha ni kaja ai nga tsun ai majaw, lusha jai lang ai ni mung law law rai nga ga ai. Ndai lam hte seng nna hkaja yu ai shaloi, nambat langai, organic shingra ladat hte hkai ai sun hkauna gaw, ga sau namhpun hpe n jahten ai sha, grau kaja shangun ai. Shingra organic ladat hpe tup hkrak hkan lang nna galaw ai sun hkauna hta na, nsi naisi hpun ni a aru pawt ni gaw, ga kata de grau sung sung hkrat nna, tsa shadang 80 lahta grau ai lamu ga sau, asak rawng hkrung kanu ni gaw, hpun a ru pawt ni hta rau shanu rawng nga nna, hpun a lusha n-gun ni hpe chyup gang da nga ma ai. Nambat lahkawng, organic shingra lusha ni gaw, mawng kensa ana hpe ninghkap gasat ai hta karum ya lu ai. Anhte yawng chye ga ai hte maren, dai ni na aten hta mawng kensa ana byin law ai gaw, chemical lawm ai, gat malu masha ni sha law ai majaw mung rai nga ai. Organic shingra lusha hpe madung sha ai gaw, hkum katsing si ana n byin hkra karum ya lu ai. Organic hpun ni kaw na karum madi shadaw ya ai malu masha ni kaw na, salicylic acid gaw ana ahkya hte myit dip kamyet, sampu lam byin ai kaw na makawp maga ya lu ai. Nambat masum, organic shingra ladat hte sun hkauna galaw ai gaw, shingra nli kaja ni hpe tsa shadang 50 a lahta shapraw ya lu nna, u amyu hpan hkum ni hpe tsa shadang 45 du hkra grau nna shalen ya lu nga ai. Organic ladat jai lang nna galaw ai hkauna pa ni hta palam la ni, asak rawng ai hkrung kanu hpan ni hpe kaga shara na hta htam lahkawng grau nna shalen ya lu nga ai. Nambat mali, organic malu masha gaw lusha n-gun dat grau nna rawng nga ai. Dai majaw mung, hkam kaja lam machye machyang nga nna, hkan nang ai masha ni gaw organic malu masha hpe grau nna manu shadan jai lang lusha ai rai nga ai. Organic shingra lusha n re ai, galaw shatsawm shagreng da ai malu masha ni law malaw gaw, chemical dadu rai ni hpe lawan ai hta grau lawan ai hku kaba lawan na matu jai lang da ai re majaw, malu masha ni hta lusha n-gun dat lawm na matu aten n nga mat ai rai nga ai. Shaning 50 ning daram chemical dadu jai lang da nna, galaw ai sun hkauna ni hta pru shadang yawm wa ai hte maren, tinang galaw shapraw ai lusha n-gun dat ni mung yawm mat wa ai. Ga shadawn, yang yi rai yang mung, shi hta vitamin A tsa shadang 60 n rawng mat sai. Vitamin C hte hpri dat ni tsa shadang 55 yawm mat nna, namhtun dat tsa shadang 25 sum mat ai. Palai zawn re dat namhpun gaw, yang yi a namchyim hpe jahten kau ya nga ai. Shawng de, palai, urea n bang ai yang yi gaw, namchyim grau mu ai hpe lu sha nga ai. Nambat manga, shinggyim masha ni a hkam ja lam matu nga nna, namsi hpan ni hta rai yang, ja magaw si hpe grai manu shadan chye nga ma ai. organic shingra si gaw hkamja lam hte hpring ai namsi rai nga ai. Tinang hkum nan, ja magaw si sun de du yu nga ga ai kun? Ja magaw si langai tsawm kaja na matu, latung sat si amyu myu jai lang ai hpe mu lu na ga ai. Dai zawn rai, dat si ni jai lang da ai ladat hte, organic shingra ladat hku hkai ai ja magaw si a shai hkat ai lam grai kaba nga ai. Organic ladat hte hkai ai ja magaw si gaw, laklai ai namchyim rawng nna, lusha n-gun dat mung grai law ai. Dai majaw, organic shingra ladat hte hkai ai ja magaw si shani shagu sha ai rai yang, tsi sara wun n ra sai nga nna tsun nga ma ai. Nambat 6, organic ladat hte sun hkauna galaw ai gaw, lamu ga makau grup yin, shingra tara hkra machyi hten za ai kaw na makawp maga ai. Sawk dinglik lam galaw da ai hku nga yang, ga sau rawng shadang law jat ai gaw, organic lamu ga hta tsa shadang, lasai hkun grau saw nna, dadu dat si jai lang ai ladat gaw, tsa shadang 20 sha nga ai hpe mu lu ai lam tsun da nga ai. Nambat 7, hkun hkraw ai mabyin masa ni hta, organic sun hkauna pru shadang grau saw ai hte, organic ga sau gaw lamu ga madi dat hpe mung grau nna, kyem zing da ya lu nga ai. Ru pawt mung, ga kata de sung sung grau shang ai majaw, madi ai dat hpe grau lu shangun nga ai. Nambat 8, organic shingra malu masha gaw grau nna shim ai lam hpe kam ai nga ai. Dai majaw, organic malu masha hpe madung shapraw lu ai gaw, akyu amyat grau law ai, nitrogen shapraw ai lam n byin ai re majaw, wan hkut n sa, nbung maza ai lam n nga ai, dadu dat si jai lang ai hkai sha ladat gaw, hkam kaja lam hpe grau nna, hkra machyi shangun ai rai nna, hpang jahtum e gaw, organic shingra ladat jai lang ai lailen gaw, yawng hpe dang kau lu na rai nga ai. Dadu jak si hkrit tsang ra lam n nga ai rai yang, shaning tup a matu nsi naisi pru shadang kaja nna, akyu jaw ai shingra asak rawng hkrung kanu ni grau law jat wa na rai nga ai. Organic shingra ladat gaw, lamu ga sau rawng ai lam madang grau tsaw wa ai hte, dai kaw na pru ai nsi naisi, namsi namsaw, namlaw namlap hpe sha ai masha ni mung, machyi makaw lam n byin ai akyu ni hpe jaw ya na rai nga ai. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Gardiner Charles Pu hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Karai Kasang anhte myit sum ru akyu hpyi ai shaloi, ga shaga nga ai. RVA Jinghpaw lamang hpe hkap mada la nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mi ga. Dai ni na laman hta anhte Karai Kasang a ntsen hpe mada na la lu hkra, myit sum ru akyu hpyi ai gaw, gara hku karum nga ai hpe jawm sum ru yu na ga ai. Ndai myit sum ru akyu hpyi ai lam gaw, anhte Hkristan ni a shangmawn shinggan hte lam amyu myu a majaw, let taw nga chye ga ai. Rai tim, kaja wa nga yang, myit sum ru akyu hpyi ai lam gaw, anhte a kamsham ai a labau hta daju ka tai hkrat wa sai rai nga ai. Chyum laika hpe Karai Kasang kadai rai nga ai ngu ai hte, shi a mungga hpe sum ru yu nna, anhte a prat hpe Karai Kasang a chyeju hte jahpring ya na matu, yaw shada nna, ga da sai rai nga ai. Ndai ga baw a matu, Chyum mungga madung hpe mada yu ga. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 119, daw kaji 15 hta, na a ga masum hpe ngai myit aru nga nna, na a lam shagu hpe yu nga na nngai, nga nna rawng ai. Chyum mungga daw mi hpe anhte sum yu ai shaloi, ga kaja hte ga sau gaw, hkai li dum hpe du kaba wa shangun ai zawn, dai mungga mung anhte a myit masin salum hpe n-gun atsam jaw ya nga ai. Myit sum ru akyu hpyi ai shaloi, dai Karai Kasang a mungga nli dum gaw, anhte a myit masin wenyi hta ru jung du kaba wa nna, asak hkrung ai asi law law hpe si shangun nga ai. Richard Foster ngu ai wa tsun ai, myit sum ru akyu hpyi ai a yaw shada ai lam gaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte grau asan sha na la lu na matu re. Anhte a asak hte nhtoi rai nga ai Hkristu hpe madat ai, kamsha ai hte madat mara ai rai nga ai. Dai gaw, anhte a makam masham a karaw de nang shang nga ai. Karai Kasang hpe myit dik kabu shangun ai sak hkrung prat ngu ai gaw, nawku hpung a hkan sa tara hkrang hpe hkan shatup ai sha n rai nga ai. Karai Kasang a nsen hpe madat nna, shi a ga hpe madat mara hkan sa na matu rai nga ai. Myit sumru akyu hpyi ai ngu ai gaw, dai zawn re ai, Hkristian sak hkrung lam de chyinghka hpaw ya ai rai nga ai. Hkristian ni sumru akyu hpyi ai shaloi, dai a kari madung gaw, Karai Kasang a mungga hpe sung sung sumru dinglik yu ai lam rai nga ai. Sumru akyu hpyi ai lam gaw, Chyoi pra ai Wenyi anhte a salum de ading tawk shaga nna, Karai Kasang a mungga hpe anhte a prat hta hkan shahtip lu hkra, shara shaman da ai, shara jaw ai lam rai nga ai. Gaston Sharung Shayawt laika, daw kaba 33, kaji 22 hta rawng ai, Karai Kasang a chyeju a majaw sha, anhte n htum mat ga ai, shi a matsan dum ai myi mat mat chye ai n rai, ngu ai mungga hpe anhte sung sung sumru yu ai shaloi, dai shi a ngang gring ai tsawra matsan dum ai hpe anhte gaw madun dan lu lam amyu myu, anhte hpe madun dan shadan dan na matu, shara shaman ya ai ngu ai asim sha sumru yu ai lam anhte galaw ga ai. Dai majaw, myit sumru akyu hpyi ai gaw, Karai a mungga anhte a mying mang ai lam ni hpe lai di nna, anhte a salum ni hpe galai shai kau lu hkra lam mahpaw ya ai. Bai, Hkristian myit sumru akyu hpyi ai a atsam marawng ai kaga mu jut langai mi gaw, Karai Kasang a laklai ai kumla ni hpe nhting nhtan myit sawn yu ai lam rai nga ai. Kalang lang, ngai myit mada ai shara n nga wa ai zawn, kamsha ai shaloi, Karai Kasang jaw da ai ga sadi ni hte seng ai chyum mungga daw mi hpe bai hti sumru yu ai. Dai lam ni hpe sumru dinglik nga let, Karai Kasang a laklai ai atsam ni hpe bai mu dum wa nna, shi hta kan shamyet ai lam hpe bai lu la ai. Karai Kasang gaw kadai rai nga ai ngu ai hpe anhte myit sumru yu ai gaw, mungkan ga hpe anhte mu mada ai lam hpe mung, atsam hte galai shai kau shangun nga ai. Dai lam ni hpe Shakawn Kungdawn, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 3 hta ning nga ga da nga ai. Tara nlang ai ni a bawng ai hku hta nlawm, mara kap ai ni a lam e n sap, jahpoi ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Karai Kasang a tara hta awn nga nna, shi a tara hpe shani shana mying mang ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hka kau e hkai ai, shi a aten hta asi si nna, alap mung n nyip ai hpung hte bung nga ai, shi galaw ai yawng mayawng mung tai na ra ai. Dai majaw, anhte chyum mungga hpe hti sumru shaman u, Karai Kasang tsun ai ga hpe na lu na matu, shara shaman aten jaw nna, shi a mungga nli hpe du kaba wa shangun u. Galai shai ai lam n nga ai, kup tsup ai, shi a atsam ningja hpe sawng dinglik sumru u. Myit sumru akyu hpyi ai lam man man galaw ai a apu asi ngu ai htani htana asak gaw na a rai na ra ai. Akyu hpyi ga, nang ra sharawng ai chyum mungga daw shing n rai, Karai Kasang a laklai ai atsam ningja langai ngai hpe lata nna hti sumru yu u. Bai, shi a mungga, shi a laklai ai atsam ningja langai ngai hpe madun da sumru let, Karai Kasang a nsen hpe na lu jahkra, shara shaman u, aten la u. Dai Karai Kasang a mungga hpe na a prat hta hkan shatip lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi kaw karum hpyi u. Karai Kasang a laklai ai Samuel ningja gaw na a hkam sha ai lam ni a npawt shadaw tai nga u ga, Shakawn Kungdawn laika hta rawng ai, na a ga masum hpe ngai myit aru nga nna, na a lam shagu hpe yu nga na nngai, ngu ai hpe bai myit dum nga ga. Na a myi man hkam sha galaw mayu ai lam ni hpe n-gun majaw ai, nanhti sum ru ai mungga daw mi hpe na ga matsing buk hta ga da u. Na a prat hte na a salum hpe lai shai wa shangun ai Karai a mungga a atsam a majaw, Karai Wa hpe chyeju dum shakawn u. Yawng hpe Wa Karai tutnawng simsa ai hte bausin makawp maga ya nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Bahkawng Tu Nan mahkawn dai, Hkan Nang Na ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlingpa jau aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Bumsit pa Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte Dingsing jau aseng up rai nga ai, Wa Jau Kalumban Nhkum Naw Li, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, Dingsing jau aseng rawt jat galu kaba wa hkra, woi awn shakut nga lu ga, kyu hpyi krum ya let, shiga madat ni yawng mung, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu na matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya Miwa mung Shili jau ginwang, Ka-ung mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten, Nhkawng pa kaw magam gun let, dinghku de nga ai, Sadim Shi Tang dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang galaw sa nga ai, magam bungli ni yawng awng dang ai chyeju hkam la lu ga, ngai kahkri du nga ai shara kaw na, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang IDP kyem kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, Jahtukawng mare hta shanu nga ai, Maji Ban Awng hte Nhkum Roi Ji dum nta masha ni yawng, hkumhkrang myit masin tutnawng e ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit mang yaw shatai lam ni hta awng dang ai chyeju hkam la lu ga hte, shara shagu na, jinghku jingyu ni yawng pu pa hkoi madat hkam la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Namlingpa jau aseng, Hpakarai mare kaw nga lai wa nna, ya Mukawng Namsheng mare hta htawt sit shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten majan a majaw hkala nba, si hkru si htan hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Wa Karai Kasang lanu lahku bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja let, myit shalan shabran madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Hkan Nang Na ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Madu a nsen hpe ngai na ai hte rau, nang hpang hkan nang na myit hku da sai, nye a prat yawng nang hpe ap jaw na, nang ra ai lam hku ngai le hkan nang na, hpa mi hten jam jin na a matu sha, nang htum du hkra, nang hpang de hkan na. Hkam kau wa ai ten hta ngai hpe shamang ya rit, hkap wa ai ten hta ngai hpe karum na rit, gawng ya ai ten ngai hpe n-gun jaw rit, na na ai hte rau, nang hpang hkan nang na, myit hku da sai. Nye a pra jaw, nang hpe ap jaw na, nang ra ai lam hku, ngai le hkan nang na, hpa mi htin jang htin, na a matu sha, nang htum du hkra, nang hpang de hkan na. Jan jau wa ai ten hta ngai hpe shaman ya rit, sha hkap wa ai ten hta ngai hpe karum nga rit, bawng ja ai ten ngai hpe n-gun jaw rit, na a magam gun bai na matu, nang hpang de hkan na. Jan jau wa ai ten hta ngai hpe shaman ya rit, sha hkap wa ai ten hta ngai hpe karum nga rit, bawng ja ai ten ngai hpe n-gun jaw rit, na a magam gun bai na matu, nang hpang de hkan na. Na a magam gun bai na matu, nang hpang de hkan na. Matu, nang hpang de hkan na. He, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.